Bermasalah. Hindari bermasalah dengan orang lain jika kamu salah, karena kekalahan menantimu di ujung penyelesaian masalah. Jangan ragu apalagi takut bermasalah dengan orang lain jika kamu benar, karena keraguan dan ketakutanmu akan menghadirkan kekalahanmu. Trouble. Avoid having problems with others if you are wrong, because defeat awaits you at the end of solving the problem. Don't hesitate or be afraid of having problems with others if you are right, because your doubts and fears will bring you defeat. Komatta. 問題を解決した先には敗北が待っているので、間違った場合に他の人と問題を起こさないようにしてください。自分が正しいとしてもためらわないでください。ましてや他人と問題を起こすことを恐れてはいけません。なぜなら、疑いや恐れがあなたに敗北をもたらすからです。고민하다. 당신이 틀렸다면 다른 사람들과 문제를 일으키지 마십시오. 문제 해결이 끝나면 패배가 당신을 기다리고 있기 때문입니다. 주저하지 마십시오. 당신이 옳다면 다른 사람들과 문제를 일으키는 것을 두려워하는 것은 말할 것도 없습니다. 왜냐하면 당신의 의심과 두려움이 당신을 패배로 이끌 것이기 때문입니다. Trouble. Avoid having problems with others if you are wrong, because defeat awaits you at the end of solving the problem. Don't hesitate or be afraid of having problems with others if you are right, because your doubts and fears will bring you defeat.